Awle, tun tak chu nidang ahilo gual tak un Bible tuanthute sim ding kisai tin u, tun tak ah hin Ruth in sim pan hitin u. Ruth bung 1-na châng 1 a pat in sim hitiu. Elimelekte inkuan Moab gam zotna. Vaihawmte hun lai in Juda gam ah chun kial a tung a. Juda gam ah Bethlehem khua mi pakhat a zi tawh, a chapate ni tawh Moab gam ah va um vak dingin a chiau a. Zia pa min chu Elimelek ahi'n, a zi min chu Naomi ahi. A chapate ni min chu Mahlon leh Kilion ahiu a. Amau chun Juda gam ah Bethlehem khua Ephraim suante ahiu a. Moab gam in a chiau a, a hung chêng den tau hi. Ahi'n, Naomi pawsal Elimelek chu a hung thi ta'n, a zi chu a chapate ni chu tawh a nusia tai. Amau chun Moab numeite zi'n a nei gêl un, pakhatnu min chu Orpha ahi'n, khatnu min chu Ruth ahi. Kum 10 ding vêl zia gam ah chun a chêng nung un, Mahlon tawh Kilion chule a hung thi tau a. Tichun, Naomi chu chapate ni tawh a pawsal chun a thisan tau. Naomi tawh a Moab mote. Moab gam ah a um sung un Lalpa'n a mite nêk ding pia'n a vethâk dan a het ziakin Moab gam ah kipat in a mote ni chu tawh kile kit dingin a hung kipan tau a. Chutia Juda gam lam zuan ah a chia lai un, Naomi chun a mote ni kiang ah chun, La nuteu in lam gêl ah chia kit mai un tau in, kei le mithite chung ah la phatnau dungzui in Lalpa'n la chung un pha tak in hun bawl ta hen. Lalpa'n la pawsalteu in gêl ah bitna leh la nei theina ding un vangphatna hun pe ta hen, a ti. Tichun, amau chu a chawp ta'n, ngai tak in a kap tau a. Ziaphatchun amau inle, Ahi puai, la chipite kiang lam ah hun zui ing kau, a tiu a. Ahi'n, Naomi in, Ka chanute, kile kit mai un, bang dingin em lei zui ding uh? La pawsal ding uh ka sul ah hin chapa vop nalai dingin lei gingcha nalai ua hem? Ka chanute, kile kit unla, kei la pawsal nei kit dingin ka têk talo ta ngal a. Kinepna nei nalai in, tuzan ma ma hin pawsal nei in chapa hing ziang ding hileng le, amau pi tin tiang chu ngâk zo ding ah kigingcha la hiu ah a hem? Amau chu ngâk ah pawsal dang neilo ah um thei ding la hiu ah a hem? Ahi puai, ka chanute, nang uh â ding ah ka gêl leh ka lungngaina a na zaw bep hi, Lalpa khut thuak ka hi ngal in, a tia. Tichun, ngai tak in a kap kit tau a. Orpha chun a talpinu chu a chawp a, Ruth in vang a tukchak tai. Ziaphatchun Naomi chun Ruth kiang in, En in, la suapinu a chipite leh a pathiante lam zuan in a chia kit tai. Ama gual in nang le chia kit mai ta'n, a tia. Ahi'n, Ruth in, Nang nusia dingin ei sawl kin la, nangma zui talo ding ah chia kit dingin le ei sawl diak kin. La chia chiana chia ing ka tin, la giak giakna giak ing ka tin, la mite chu ka mite hi'ntin uh, chuleh la Pathian chu ka Pathian hi hen. La thi thina'n thi ing ka tin, zia chun kivui ing ka. Thina lo ngal in nangma tawh ei khen chun Lalpa'n a nop nop ei lo mai zaw hen, a ti chak kei tai. Naomi in ama zui ding ah a pangchak ahi tai ti a hiat phat in bangma a gen be ta puai. Tichun, Bethlehem a tun masang siau a paniu in a chia pek tau a. Bethlehem a hung tun phat un, amaute ni ziak ah chun khawsung pumpi a kichok ziang ta'n. Numeite chun, Zia hi Naomi kha hilo a hem? a tiu a. Ama'n a kiang un, Naomi ei ti kiu inla, Mara ei ti zaw ta un; bangkim hitheipa chun nasa tak in ei soisat tâk ziakin. Buting tak in ka pawt in, Lalpa'n khut ngawn in ei pui kit ta'n; Lalpa'n zia gual khop ah ei soisak a, bangkim hitheipa'n ei hi genthei lai hin bangtin em Naomi lei ti ding uh? a tia. Tichun, Naomi chu a monu Moab numei Ruth chu tawh Moab gam ah kipat in a hung kile kit tau a, barli bu ât pat hun tawh kituak in Bethlehem khua a hung tung tau hi. Lalpa'n a thu i simteu chu chan chiat ua dingin malsawm piak hen la, zing nitâk le dam leh bung nina sim kit ding hiu a, ti tuanthu, Bible tuanthute sim zawm zel ding kisa ding hiu.